okay? We can, huh? Yes, I think so. Are you gonna sing for us? Różdżku, zaśpiewaj dla nas. Nie możesz, jakbyś śpiewał i tata też śpiewał. Brawo, brawo! A teraz zaśpiewaj nam coś, słoneczko. Nie. Muszę opowiadać coś. Dobrze, to opowiedz. We're singing when the orange burst through. When the what? Sing it. Mamo, Słucham, Różdżku. jakbyś śpiewał i tata też. Okej. Brawo! Understand about. When I'm supposed to go where it's in winners. But we come to on this airplane and sky then the Lakers sing. Wow. And the riders skin. Okay, and Spenny, Zito, and there's an iPad. And Richardson. Okay. Takie mam pytanie, Joshuczko. A może byś zaśpiewał koła autobusu kręcą się dla nas? Takie długie koło autobusu, takie auto, bo ja nie mam na iPadzie. No nie na iPadzie, tylko nam zaśpiewaj tak, jak umiesz zaśpiewać. Albo tak jak z panią Helen, po angielsku zaśpiewaj. The wheels on the Nie bus mam, go. tylko ja nie mam tu powalni. Tylko opowiada to u statku. How about twinkle, twinkle? No, we're not saying those. What you did today, then I give her, okay? Okay.